Mas el herido fue por nuestras rebeliones, molido por nuestros pecados. El castigo de nuestra paz fue sobre él, y por su llaga fuimos nosotros curados. Todos nosotros nos descarriamos como ovejas, cada cual se apartó por su camino, mas Jehová cargó en él el pecado de todos nosotros. Angustiado él y afligido, no abrió su boca. Como cordero fue llevado al matadero, y como oveja delante de sus trasquiladores, enmudeció y no abrió su boca. Cargando va el carpintero en medio de la multitud, una cruz muy pesada en su espalda lastimada. Directo va él hacia el monte que le llaman la calavera. Con sus pies polvorientos enmudeció y no dijo nada. Con un beso lo entregaron, fue un mentado Iscariote, y con palos lo golpearon y ni una queja él salió. Lo acusaron por pararse en el templo a predicar del amor y la justicia, de la paz y la hermandad. Crucificado está mi Cristo, martillaronle unos clavos en sus pies y en sus manos. Su costado está sangrando. Está vivo, no está muerto. Con su sangre Él me ha comprado, y la piedra de su tumba está quitada y Él no está. Tres mujeres van corriendo a contarles que lo han visto. Cristo vive para siempre y muy pronto volverá. Cristo vive para siempre y muy pronto volverá.